Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom kuv daim video ntawm no yuav los mus qhia txog txoj kev khwv noj khwv haus los yog nrhiav nyiaj nyob rau saum huab saum cua. Yog li ntawd nej txhob rawm maj mus qhov twg los koom kuv daim video no thaum pib kom txog rau thaum xaus nej thiaj li yuav nkag siab hais tias yog txoj kev khwv noj khwv haus nej yuav tsum tau ua li cas thiab yuav tsum xaiv lub lag luam zoo li cas peb thiaj li yuav muaj noj muaj haus los yav tom ntej. Tiam sis ua ntej yuav mus rau lub lag luam ntawd kuv xav los kom nej los paub txog qee yam uas tseem ceeb ua ntej ntawm no. Xws li hais tias peb yug los ua neeg nyob, tsuas muaj peb lub caij nyoog los peb lub sij hawm rau peb yuav tsum tau los xav hais tias peb yuav ua dab tsi. Yog li ntawd, lub sij hawm thib ib los yog lub caij nyoog thib ib los yog theem ntaiv thib ib uas peb yuav tsum tau xav ntawm no hais tias peb yuav nrhiav lub neej txoj sia los yog yuav nrhiav peb lub neej zoo li cas los yog peb yuav tsum tau los nrhiav peb lub neej hais tias peb xav tau lub neej zoo li cas tiag. Tam sim no koj txoj kev xav, koj xav tau lub tsev zoo npaum cas, koj xav tau lub tsheb zoo npaum li cas, koj xav muaj liaj teb ntau npaum cas, koj xav kom koj cov tub thiab cov ntxhais kawm ntawv siab npaum li cas. Lub sij hawm no no yog lub sij hawm thaum koj pib kawm ntawv mus txog rau thaum koj kawm tas los yog thaum koj pib paub tab mus txog rau thaum koj paub tab los yog koj tiav niam tiav txiv. Lub sij hawm no koj yuav tsum tau xav hais tias yog koj tiav niam tiav txiv thiab koj kawm tas koj yuav ua li cas thiab koj yuav ua li cas kom koj lub neej zoo thiab vam meej thiab muaj nyiaj muaj txiaj. Lub sij hawm no mas koj tseem yog xav thiab nrhiav hais tias koj xav tau dab tsi xwb, koj tseem ua tsis laib dab tsi li rau qhov koj tseem loj tsis tau txaus, tswv yim tsis tau txaus, kawm ntawv tsis tau tiav. Tiam sis mas thaum koj xav laib li no koj kawm ntawv tiav lawm no ces tau ntxiv los mus rau qhov thib ob no hais tias koj yuav los mus tsim koj lub neej na. Yam koj xav tseg uas koj npau suav hais tias koj xav laib ntawd no ces hnub no koj yuav los tsim lawm na, tsis yog koj xav xwb os. Yog koj xav xwb yuav tsis tshwm sim li. Yog koj xav hais tias yuav ua ib lub tsev xwb es koj pheej tsis ua li no ces yeej tsis laib li. Koj yuav tsum nqis tes ua kiag ces lub sij hawm no yog lub sij hawm koj nqis tes, yog koj xav muaj nyiaj ces koj tau los nqis tes ua na. Es koj txhob xav lawm xwb, yog xav xwb ces tiam no yeej tsis laib qhov koj npau suav ntawd li. Yog li ntawd hnub no koj tsum tau los mus nqis tes ua. Qhov thib ob no yog nqis tes tsim yam uas koj xav tseg koj txoj kev npau suav os nyob rau qhov thib ib hais tias nim no koj xav tau dab tsi ntawd, koj xav kom koj cov tub cov ntxhais kawm ntawv siab npaum li cas no ces tam sim no yog koj los mus tsim lawm na. Thaum koj tsim tau lauj ces koj thiaj li poob los mus rau theem thib peb hais tias los mus siv nyiaj siv txiaj los yog siv koj lub neej txoj sia yug los ua ib zaug neeg xwb koj xav tau dab tsi, ces hnub no koj yuav laib lawm na. Sub no na qhov thib peb no theem thib peb ces koj laib lawm. Koj xav sawv ntxov los tau, xav sawv lig los tau. Ua ntej ntawd no mas koj tseem los mus tsim koj lub neej xwb no mas koj yuav tau muaj lub moos los yog lub nim no lub teev ntawm no na los mus tsa koj yuav tsum sawv ntxov, mus ntxov los lig mas thiaj li nim no tau koj txoj kev npau suav. Tiam sis hnub no koj tsim laib koj txoj kev npau suav lawm no ces koj tsis muaj lub no lawm, koj tsis cam pes los tsis tas yuav sawv ntxov. Koj xav sawv lub sij hawm twg los tau, koj xav noj mov lub sij hawm twg los tau, vim rau qhov tias koj muaj tus yuav los ua rau koj noj, koj muaj tus zov koj lub tsev, zov me tub me nyuam, koj ntiav neeg zov vaj zov tsev na, koj xav mus rooj teb twg los koj mus tau, xav mus ncig lub teb chaws twg los koj mus tau, vim tias koj muaj nyiaj muaj txiaj lawm. Lub sij hawm no koj tsim tau txhua yam li koj txoj kev npau suav, tau vaj tau tsev tau tsheb thiab tau nyiaj yuav xa tej tub tej ntxhais mus kawm ntawv kom tas qhov siab tshaj plaws li koj txoj kev ntshaw. Ces hnub no yog hnub uas koj los mus siv koj lub neej nyob rau tiam no tiag tiag. Peb muaj neeg nyob feem coob mas pheej tsis laib qhov thib peb no li. Pheej yog qhov thib ob es pheej niaj hnub mus ua tas zaj tas zog xwb los ua tsis txawj laib qhov thib peb os, rau kom yus tau li lub siab xav siab ntshaw, xav nyob los tau, xav ua los tau, ua los tseem tau nyiaj thiab, tsis ua los yeej tau nyiaj thiab no ces qhov no yog ib qho, qhov thib peb no yog qhov feem coob pheej tsis tau li. Yog li ntawd hnub no coj los nej los mus hais tias kom txhob tos lawm, kav tsij nqis tes ua tam sim no qhov thib peb koj thiaj li tau. Yog li ntawd dhau mus rau qhov ntawm no ces thiaj tias neeg feem coob koj puas pom hais tias kawm ntawv tas siab siab los los tseem niaj hnub mus nrhiav hauj lwm nyuaj tiag tiag li, twb tsis laib hauj lwm ua thiab. Qhov koj xav ua lawv ho tsis yuav lawm, qhov lawv yuav koj ho tsis xav ua vim hais tias nyiaj tsawg. Yog li ntawd mas lub neej no mas thiaj li nyuaj tiag tiag, npaum nkaus li koj muab khaub hlab npog qhov muag es maub dub nkaus nkaus xwb, koj xav hais tias nws puas nyuaj npaum li ntawd thiab. Txoj kev yug los ua neeg nyob rau tiam no na yog tias koj tsis siv zog tiag tiag, koj tsis nti tiag tiag ces koj yeej mus tsis txog koj lub hom phiaj li. Yog li ntawd koj tsis siv zog tiag tiag ces koj yuav tau mus ua tus lawv ntiav mus tu lawv tej vaj tej tsev, mus zov lawv tej me nyuam, mus ntxhua lawv tej ris tej tsho. yuav mus tu tej chaw tso zis tso quav. Yog li ntawd thaum lawv yuav noj ces lawv tsuas txib hais tias kom yuav mus ua no. Koj puas xav yog tus neeg no thiab? Yog koj tsis xav yog tus neeg ntawm no pheej maj mam khiav tawm ntawm qhov ntawm no. Tsis tag li ntawd xwb, tej tub tej ntxhais los yog hais tias tsis tau qhov hauj lwm zoo ua es siv yus lub hlwb lawm ces tau mus siv yus lub dag lub zog mus ua nim no vaj ua tsev lauj, mus ua kev lauj. Tsis tag li ntawd tseem yuav tau mus ua lawv tus qhev ci nqaij rau lawv noj thiab. Yus mus nyob tom lub kiab lub khw mus ci nqaij muag no tab sis tus neeg muaj nyiaj ntiav yus ci xwb, tus neeg muaj nyiaj ntiav yus ci ces yus mus ci nqaij thiab ua zaub ua mov tos rau tus neeg muaj nyiaj tuaj noj xwb. Yus mas ua lawv qhev tiag tiag li, yog tias koj tsis siv zog kuv tsis siv zog. Tsis tag li ntawd, tus nim no kawg nkaus ntawm no tseem tau mus ua vaj ua tsev, yog koj tsis tau qhov hauj lwm zoo ces koj tseem yuav tau mus ua luag qhev thiab luag tseem ntiav koj mus ua luag tej vaj tej tsev tiv tshav tiv nag. Koj puas pom hais tias nws hnyav npaum li no thiab? Dhau qhov ntawd lawm, txoj kev ua neej nyob mas nws nyuaj tiag tiag li, txhua txhua hnub yuav tsum tau caum nyiaj xwb, nyiaj mas khiav yus yuav tsum caum txhua hnub xwb thiaj li tau noj tshais noj hmo. Yog tsis khiav npaum tsis caum npaum li no ces nyiaj khiav lawm yuav tsis tau nim no tshais tsis tau hmo noj li. Yog li ntawd, yog txoj kev koj mus ua hauj lwm rau ib tug neeg twg rau ib lub tuam txhab twg, ces txhais tau hais tias lawv muab ces koj thiaj tau, lawv tsis muab ces koj yeej tsis laib li, puas yog mas? Nyuaj npaum li no li. Nej pom hais tias cov neeg tej thaum mus ua hauj lwm twb mus ua ua tau ob peb lub hlis los yawg thaub kej yawg los pav yeej tsis muab nyiaj rau li, sawv daws yuav npaj mus nrhiav qws nrhiav txuas mus sib ntaus sib tua lawm xwb. Nej sim xav seb nws nyuaj npaum li ntawd puas yog? Mas zoo nkaus tas li, cov niag nyiaj no mas muaj tis ya mas yeej ya khiav ntawm yus tas li xwb, caum tsis cuag nrhiav tsis tau li. Txhua txhua hnub thiaj li yuav tsum mob taub hau hais tias ua li cas thiaj li yuav nplua nuj tau nuj no na puas yog? Ub, nyuaj tiag tiag li txoj kev ua neeg nyob. Npaum nkaus li koj muab lub ntiaj teb ntawm no los tso rau saum koj nraub qaum es koj ris lub ntiaj teb ntawm no nws hnyav npaum li ntawd txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau ntiaj teb no. Thiaj li hais tias tus txawj khwv mas yooj yim tiam sis tus tsis txawj khwv mas nyuaj tiag tiag li. Tus muaj nyiaj lawm mas zoo nkaus yim haj yam nplua nuj, tus txom nyem mas yim huab txom nyem. Yog li ntawd yog koj yog ib tug tsis xav txom nyem yuav tsum ploov koj txoj kev xav, ploov koj lub hlwb los mus tig hais tias vim li cas na hnub no thiaj li yuav tsum tau ua lag ua luam na. Es txhob mus ua luag tus qhev, yog ua luag tus qhev ces koj tsuas txaus noj txaus haus xwb. Yog li ntawd yuav ua li cas thiaj li los mus ua lag luam tau, thiab ua li cas thiaj yuav tsum tau ua lag luam. Tam sim no kuv thiaj li los mus nug koj ib teg ntxiv hais tias koj xav ua lag ua luam na, yog koj xav ua lag ua luam, tiam sis yog hais tias koj mus ua lag ua luam mus qhib kiab qhib khw ntawm koj tus kheej na, ces hnub no kuv thiaj yuav los mus nug koj ib qho hais tias, txhawm rau qhov los nug koj hais tias koj teb puas tau cov lus nram qab nram no. Xws li qhov thib ib, koj yuav muag dab tsi yog koj yuav los mus qhib kiab qhib khw na, koj yuav mus muag dab tsi na, es thiaj li tau muag thiab neeg thiaj yuav na. Dhau qhov ntawd lawm qhov thib ob ne koj yuav muag rau leej twg na? Yog thaum koj muaj koj cov khoom koj yuav muab dab tsi thiaj yuav mus muag rau leej twg, leej twg thiaj yuav nrog koj yuav? Qhov thib peb ntawm no, koj yuav muag qhov twg na? Yog hais tias koj tsis muaj nim no cov av nyob ze kev, koj tsis muaj qhov chaw nyob ze kev, yog koj mus muag puag tom tej nram tej xwb leej twg yuav pom thiab leej twg yuav yuav thiab, koj yuav muag qhov twg? Yog hais tias koj tsis muaj cov kev, koj tsis muaj cov av nyob tom puab tom kev loj ces koj lub lag luam twb mus tsis tau thiab. Dhau qhov ntawd lawm qhov thib plaub ntawm no hais tias koj yuav muag npaum li cas, muag tus nqi li cas thiaj li tsis poob peev na, thiaj tsis poob peev. Qhov no yog ib qho uas koj yuav tsum tau xyuas. Dhau qhov ntawd lawm qhov thib tsib ntawm no yog ib qho tseem ceeb hais tias yog koj xav ua lag luam, koj xav qhib kiab qhib khw, ib lub kiab khw nyob ntawm koj qhov rooj koj qab vaj tsib taug los yog nim no koj mus txauj ib hoob nyob rau tim lawv tej kiab khw loj loj es koj mam li mus zov tej khoom muag. Yog li ntawd nug hais tias ua li koj puas muaj nyiaj txaus los yog koj li nyiaj twb txaus lawm los yog tsis tau. Tej zaum plaub qhov ua ntej na tej zaum kuj yuav tsis muaj teeb meem, tiam sis koj yuav muaj teeb meem rau qhov thib tsib ntawm no hais tias yuav muaj nyiaj txaus thiab tsis txaus. Dhau qhov ntawd lawm, yog thaum koj ho muaj nyiaj txaus koj ho qhib lub kiab lub khw no ne, Tas nkaus li koj yog ib tug neeg raug txim uas yuav tsum zov rawv koj lub kiab lub khw ntawd tawm tsis tau mus qhov twg li. Yog tsis muaj neeg tuaj los koj yuav tsum zaum nyob ntawd tos, ho yog ho muaj neeg tuaj coob dhau lawm los koj twb tsis muaj sij hawm noj zaub noj mov lawm thiab. Koj tab tom noj mov xwb lawv twb tuaj lawm thiab, koj yuav tau sawv mus muag khoom rau lawv txhais tau tias tas nkaus li koj yog tus neeg raug txim na puas yog? Nws nyuaj npaum li ntawd yog tias txoj kev ua lag luam los yog koj mus qhib kiab qhib khw rau koj tus kheej nws nyuaj npaum li ntawd, koj xav hais tias puas yog li kuv hais thiab? Yog li ntawd, tam sim no lub lag luam ntawm no thiaj yog ib lub zoo heev rau koj hais tias koj yuav los mus daws tau koj txoj kev nim no txhawj xeeb hais tias yuav ua li cas koj thiaj li muaj tau nyiaj, koj thiaj los mus daws tau tso txoj kev txom nyem ntawm koj tsev neeg. Yog li ntawd lub tuam txhab Share Trump Fund ntawm no thiaj li yuav los mus ua txoj hauj lwm ntawm no rau koj. Koj puas paub tias tam sim no lub ntiaj teb ntawm no na sawv daws los mus siv lub nyiaj ntawm no na, ib lub nyiaj npib ntawm no nws hu tias Tron no na. Lub nyiaj npib no Tron no yog tsim nyob rau teb chaws Suav, tus tswv lub Tron ntawm no yog nyob rau Suav teb, tiam sis lub lab npauv Share Tron ntawm no yog lub lab npauv lawv sau los nyob rau nim no teb chaws India. Yog li ntawd tam sim no nej pom tib yog tias cov nyiaj npib nyob rau hauv huab cua ntawm no xws li muaj peb lub nyob ntawm no na. Cov no yog lub thib ib saum no yog lub nrov tshaj plaws tam sim no nyob rau qab ntuj ntawm no. Lub ntawm no tam sim no nws ib lub no xwb nws raug li 62 txhiab dollar na. 62 txhiab dollar tau ib lub xwb na, yog koj muag ib lub xwb ces koj twb tau 62 txhiab, koj yuav tau nim no vaj tau tsev ua tau nim no yuav tau tsheb caij lawm lauj. Puag thaum ub nim no lub sij hawm thaum 2006, 2007 ntawd yog ib lub no yog 400, 500 los 600 dollar xwb, tiam sis tam sim no dhau lub sij hawm dhau los plaub xyoos no xwb nws dhau mus ua 60 tawm txhiab lawm. Tsis tas li ntawd lub thib ob ntawm no yog lub Italian ntawm no yog tam sim no tus nqi ib lub ntawd no yog raug nim no 2400 dollar na, 2400 dollar na. Yog li ntawd yog koj muaj ntau npaum cas koj yuav nplua nuj thiab nim no muaj nyiaj npaum li ntawd. Tam sim no coj nej los mus siv lub liab liab nram kawg nkaus no hais tias lub TRS na. Tam sim no ib lub no raug yog 0.17 dollar na, 0.17 dollar ntawm no. Yog li ntawd tom ntej no tus no nws yuav muaj ua kaj nce nqi siab heev li, yuav muaj kaj nce nqi siab heev. Tam sim no koj thiab kuv peb mus yuav tsis tau tus thib ib thiab thib ob saum no nws kis heev lawm. Yog li ntawd tam sim no koj thiab kuv peb tseem yuav tau tus thib ob ntawm no, tam sim no peb los yuav lub no thiab peb los muab cov nyiaj no tig kom peb cov nyiaj no nws ntau zuj zus tuaj mus. Yog li ntawd yuav muaj vib thi, yuav muaj txoj hau kev tias ua kom peb cov nyiaj no nws nce ntau dua tuaj, tus nqi tsis nce los kom cov nyiaj, nim no peb cov nyiaj no nws cov nyiaj npib no ntau tuaj. Yog li ntawd ua ntej yuav siv tau cov nyiaj ntawm no, koj yuav tsum muaj lub hnab nyiaj no. Lub no yog lub hnab nyiaj nyob saum huab cua, nyob rau hauv koj lub xov tooj. Koj tseem mus txog rooj teb twg los koj nqa koj lub xov tooj xwb ces koj yeej mus rho tau nyiaj siv. Koj mus Mes Kas teb mus teb chaws twg lawm los koj pob nyiaj nyob hauv xov tooj xwb, koj tsis tas nqa ib pob nyiaj nyob hauv koj lub hnab, nim no hnab nyiaj li. Koj nqa tib lub xov tooj xwb ces koj yeej nqa laib li lawm. Koj xov tooj poob koj yuav xov tooj tshiab los xwb, koj muab rub lub no rov qab los tso rau hauv xwb ces koj twb rov qab nim no laib koj cov nyiaj lawm, koj cov nyiaj tsis poob tsis pawv li lawm. Yog li ntawd lub ntiaj teb ntawm no tam sim no tig los mus li no lawm, yog twg twg tseem tsis tau pom tej no, twg twg tseem nim no xav txog tej kev qub qub yav tas los es yuav tsum nqa nyiaj ntawm tes xwb no ces tus neeg ntawd yuav poob qab no, lub ntiaj teb no nws mus deb heev li lawm. Yog li ntawd koj yog ib tug muaj hmoo koj los pom qhov ntawm no. Dhau qhov ntawd los lub hnab nyiaj lub thib peb yog lub no, peb lub no nej siv lub twg los tau, tiam sis lub yooj yim tshaj yog lub thib peb ntawm no na, lub thib peb ntawm no yog lub yooj yim tshaj lub kab paus Clever no na. Yog li ntawd ua ntej koj yuav siv tau lub no koj tsum muaj peb lub hnab no ib lub twg koj thiaj li los siv tau lub no. Txhais tau tias koj yog ib tug neeg nim no mus deb kawg nkaus li lawm koj los paub lub no thiab koj los siv lawm lub no. Ua ntej koj yuav tau lub lag luam ntawm no koj tsuas los yuav lub nim no cov nyiaj TRS ntawm no yog 510 lub xwb ces koj yuav ib zaug xwb ces nws yuav los mus tsim nyiaj mus li tsib txoj hau kev tom ntej ntawm no. Muaj tsib txoj hau kev tom ntej xws li ib, koj yuav muaj nyiaj los ntawm qhov tias koj mus qhia rau lwm tus na. Hnub no koj pom ib yam zoo zoo na, hnub no koj pom ib yam zoo ua rau koj tau nyiaj thiab yuav ua rau koj nplua nuj muaj nyiaj tom ntej no, koj puas qhia rau koj ib tug phooj tus ywg tus kwv tus tij na? Yog koj qhia rau koj cov phooj cov ywg tus kwv tus tij, lub tuam txhab yuav muab nqi dag zog rau koj li 97 feem pua rau koj, muab li 97 feem pua rau koj ua kom koj nim no coj tau lub lag luam no mus rau lwm tus thiab ua rau lub tuam txhab no ho mus tau thiab koj ho mus tau thiab koj muaj nyiaj ces tuam txhab muaj nyiaj thiab. koj ho tseem mus pab tau rau lwm tus kom lawv los muaj nyiaj ib yam nkaus koj thiab. Dhau qhov ntawd lawm los ntawm qhov hais tias koj pais coj cov neeg ntawd los, lawv ho los nim no upgrade lawv tus kheej, upgrade lawv tus kheej kom lawv nim no nce qib thiab no ces koj yuav tau li 10 percent ntxiv thiab. Dhau qhov ntawd los qhov thib peb no lawv hais tias koj yuav tau nyiaj los ntawm kas upgrade xab los yog upgrade level ntawd no, upgrade level ntawm no yog 75 percent. Thaum twg txhua txhua tus nce level los yog nce xab los yog nce tshooj ces koj yuav tau 75 percent txhua txhua tus. Qhov ntawd yog lawv laj iab mam li ho tham ntxiv thiab. Qhov thib plaub ntawm no koj yuav tau nyiaj nim no phij xej los yog hais tias los ntawm qhov koj ua hauj lwm hnyav, ua hauj lwm ntau, koj ua hauj lwm siv zog ua ces koj yuav tau 3 percent los ntawm txhua txhua tus neeg los yog txhua txhua zaus uas cov nyiaj no nce nto 30 txhiab ces koj yog ib tug uas ntawm rau leej uas tau thib ib txog thib rau, koj yuav laib qhov nyiaj los sib faib ntawm qhov no. Dhau qhov ntawd lawm qhov thib tsib no koj tau nyiaj los ntawm tias txhua txhua tshooj los yog txhua txhua xab 1 txog 10 ntawd yog, ces yuav tau 9 percent no coj los faib rau cov neeg uas los mus nim no nce qib nyob rau lub sij hawm ib as thiv twg lawv yuav them ib zaug ntawd rau cov neeg los mus nce qib nyob rau lub sij hawm ntawd, seb koj puas yog ib tug nyob hauv ces koj laib thiab na. Dhau qhov ntawd lawm kuv thiaj li yuav los mus muab piv xam hais tias qhov no yog ib qho yuav tau nyiaj, tau nyiaj kiag es peb yuav mus ua ne puas tau nyiaj li cas, yog laib nyiaj li cas ces los ntawm qhov no. Yog li nyob ntuj ntiaj teb ntawm no koj nyob tsis tau ib leeg no, koj yuav tsum mus nrog neeg ntiaj teb xwb. Yog li ntawd ua lag ua luam los koj yeej yuav tsum coj mus muag rau neeg, koj mus ua ris ua tsho los koj tsum coj mus muag rau neeg, koj ua liaj ua teb tau zaub tau mov coj mus muag rau neeg noj xwb. Yog li ntuj ntiaj teb ntawm no mas peb khwv nyiaj los ntawm tib neeg xwb, peb tsis yog khwv nyiaj los ntawm dab, tsis yog khwv nyiaj los ntawm tsiaj ntawm txhu los ntawm xyoob ntawm ntoo, peb khwv nyiaj los ntawm tib neeg, nyiaj txiag nyob ntawm neeg saib tes tas lawm ntawd mas. Yog li ntawd peb tsuas ua dab tsi los coj mus muag rau neeg xwb no. Yog li ntawd no koj nyob ib leeg tsis tau, cov neeg nplua nuj hauv no mas, cov neeg nplua nuj nyob rau qab ntuj no mas lawv tau nyiaj los ntawm tib neeg xwb, tsis yog tau nyiaj los qhov twg, tau nyiaj los ntawm koj thiab kuv peb. Yog li ntawd koj xav tau nyiaj koj yuav tsum ua hauj lwm nrog tib neeg. Yog koj ua hauj lwm nrog tib neeg txhais tau tias koj puas muaj ob tug phooj ywg, ob tug phooj ywg uas xav muaj nyiaj ib yam koj. Yog koj muaj ob tug xav muaj nyiaj ib yam koj, koj coj ob tug phooj ywg los, lawv los nim no yuav cov nyiaj TRS ntawm no, ib leeg no 500 lub tau 1000 lub ces 1000 lub ces koj coj los khu rau 97% no ces koj tau 970 lub, txhais tau tias lub sij hawm no koj twb tau koj tus peev thiab koj tseem muaj paj lawm thiab ne puas yog? Koj twb tau peev thiab tau paj tib si lawm. Dhau qhov ntawd lawm ne, tseem muaj nyiaj, tseem tau nyiaj los ntawm qhov tias ob tug no lawv ho mus ntxiv thiab na. Koj qhia ob tug no los yog pab ob tug no kom lawv mus qhia rau lawv cov phooj cov ywg, mus tsim ob tug tub lag tub luam tshiab, mus nrhiav ob tug tub lag tub luam tshiab. Peb txhua tus los no mas yog tib co tub lag tub luam xwb. Tsim ob tug tub lag tub luam tshiab dhau mus ua plaub tug lawm. Dhau mus ua plaub tug lawm thaum ntawd, lub sij hawm no no ces koj yuav los tau cov nyiaj upgrade tam neej los yog upgrade xab los yog upgrade tshooj los yog nce qib na. Nce qib no ces koj yuav tsum tau los mus nim no nce qib yog 750 lub TRS thiab. Lawv plaub tug no los lawv kuj yuav mus nce 750 lub thiab, ces yog thaum lawv nce 750 lub, muab sib ntxiv ua ke ua 3000 lub, coj mus khu rau 75%, koj nce qib yog 750 lub tab sis koj ho tau rov qab los yog 2250 lub lawm na. Koj twb tsam paj ntau npaum li no lawm. Dhau qhov ntawd lawm qhov thib peb, plaub tug no lawv ho mus ib leeg plaub tug thiab dhau los mus ua yim tus, yim tus no koj yuav tsum tau los mus nim no nce qib ntxiv yog 1005 lub lawm na. Tso koj tau 2500 ces koj muab 1500 coj los mus nim no nce qib ces yim tus no nce qib thaum twg ces koj yuav tau yog 9000 lub lawm na. Thaum twg koj tau 9000 lub lawm ces koj yuav tsum tau, lawv tseem mus tau thiab lawv mus ntxiv thiab ces no rau tshooj thib plaub los yog qib thib plaub ntawm no ces los ntawm yim leej no lawv mus ib leeg ob leeg ua 16 leej, ces koj yuav tsum tau mus nce qib ntxiv ua 3500 thiab. Koj muab ntawm 9000, koj laib 9000, koj muab 3500 coj mus nce qib ntxiv. Koj mus nce qib ntxiv ces 16 leej no lawv ho nce qib thiab ces koj yuav tau 56000 ces coj mus khu rau 75% ces koj tau 42000 lub na. Tam sim no koj tau 42000 lub lawm. Koj tau 42000 lub lawm ces nim no koj yuav muab 42000 no coj mus nce qib ntxiv li cas thiab? 16 no dhau mus ua 32, thaum 32 leej no ne, 32 leej no ces koj yuav muab 8000 coj mus nce qib, ncig txhiab nce qib ces 32 leeg no mus nce qib thiab. 32 leeg no mus nce qib ces lawv mus ib leeg 8000 thiab ces thaum ntawd koj tau li cas? Cov nyiaj sib ntxiv ua ke tag nrho muaj 256 lub, 256 phav lub coj mus khu rau 75%, 75%, ces koj yuav tau los 192 000 lub TRA lawm na lub sij hawm tam sim no na. Koj nqis peev mus 8000 xwb no koj twb tau los 192 000 lawm. Dhau qhov ntawd lawm, qhov thib rau qib thib rau los theem thib rau ntawm no los ntawm 32 mus ib leeg ob leeg, lawv mus ib leeg ob leeg, lawv muaj ib leeg ob leeg ntxiv thiab xwb dhau mus 64 leej. 64 leej lawm lub sij hawm no koj yuav tau muab nyiaj los mus nce qib ntxiv thiab. Koj tau 192 000 koj los mus nce qib yog 18 000 na, koj muab 18 000 coj los mus nce qib, ces 64 no lawv ho mus nce qib thiab. Thaum lawv mus nce qib ces tawm los mus ua ib lab thiab, tawm los mus ua 1 152 000, khu rau 75% koj tau 864 000 lub no na. 864 000 lub TRA, nej sim saib seb mas cov nyiaj no nws nce nto npaum li no nws mus npaum li no diam na. Dhau qhov ntawd tshooj thib xya caj los ntawm 64 dhau mus ua 128 leej lawm na, 128 leej. Lub sij hawm no koj tau 800 000, koj tus tau coj 40 000 coj los mus nce qib. Thaum 128 leej no nce qib thiab ces koj yuav tau pes tsawg? Coj los khu rau 75% koj yuav tau 3 840 000 lawm. Lub sij hawm no nej sim saib seb muab cov nyiaj no nce ntau tiag tiag, nej muab cov nyiaj coj mus khu rau tus nqi uas pas tas nej pom puag saum toj saud es 0.17 na, nej muab qhov 3 lab coj mus khu 0.17 seb nws yuav tawm los nyiaj dollar na, tawm los ntshe cov nyiaj dollar ntau npaum li cas, nej sim coj mus sim seb mas. Tawm ntau tiag tiag li, yog li ntawd yog ib qho uas nim no yuav ua rau koj thiab kuv peb sawv daws muaj nyiaj los ntawm qhov ntawm no. Dhau qhov ntawd lawm los tshooj thib yim los yog qib thib yim ntawm no dhau ntawm 128 mus ib leeg ob yuav dhau los mus ua 256 leej. Lub sij hawm no koj tau 3 840 000 lawm, koj tau muab 100 000 coj los mus nce qib dua. Koj muab 100 000 nce qib dua dhau los mus ua 25 600 000, khu rau 75% ces koj tau 19 lab thiab nees ob xees, 19 lab thiab 200 000. Thaum koj tau li no lawm ne, koj yuav tau mus nce qib ntxiv thiab, qib thib cuaj thiab. Tam sim no 256 no mus ib leeg ob leeg dhau mus ua 512 leeg lawm. Lub sij hawm no koj yuav tau los mus, koj tau 19 lab, koj tau muab 225 000 coj los mus nce qib. Thaum ntawd muab los mus cov 512 leeg no, lawv ho nce qib thiab, lawv nce qib thiab ces nim no sib khu ua ke tawm yog 1115 lab 200 000, khu rau 75% koj yuav tau 86 lab, 86 lab thiab 400 000 lub TRX lawm na. Koj sim saib seb mas cov nyiaj no na, nws nce ntau npaum li no, kuj yuav ua rau koj thiab kuv peb nplua nuj thiab muaj tus nyiaj los ntawm qhov no tiag. Tshooj thib 10 ne, tshooj thib 10 koj tau 86 400, nim no 86 lab 400 000 lawm na, koj yuav muab nim no 500 000, koj yuav muab 500 000 no coj los mus nce koj nim no qib thiab, muab nce qib thiab ces 1024 leej no lawv nce qib thiab ces koj yuav laib li cas? Yuav tawm yog 512, 512 nim no lab, 512 lab lub, coj los khu rau 70, nim no 5%, khu rau 75% ces yuav tawm los 3 lab thiab 8 xees thiab 384 lab, 384 lab lub uas nim no TRX no na. Lub sij hawm no koj nplua nuj tiag tiag li na, koj twb tsis tas mus qhov nim no nyiaj thib peb thib plaub thib tsib lawm na. Koj yuav qhov thib ib thiab thib ob no xwb ces koj twb nplua nuj tiag tiag li lawm, twb tsis tas mus qhov ntawd lawm. Yog li ntawd mas qhov nram no no ces kuv yuav piav me yooj yim rau nej xwb no, rau qhov qhov saud nws laib ntau heev li lawm, yog tias ua laib qhov saud ces twb laib ntau dhau. Qhov nram no na, koj tsuas yuav tau los qhov thib ib los qhov tias koj yuav tau nyiaj los 3% thiab 9% los 9% thiab 10% thiab. Ces luam ua ke tag nrho, tam sim no koj pom tus leb tag nrho rau hauv qab no yog 493 lab 832 txhiab 820 lub TRA na. Yog li mas tawm ntau tiag tiag li, koj muab qhov no coj mus khu rau lub nim no 17, txhua cuaj 17 ntawd ces nws yuav tawm los li cas? Nws yuav tawm los ntau heev li, tawm los ua nyiaj dollar na. Yog li ntawd koj mam li mus khun qhov ntawd thiab. Yog koj yog tus neeg tshiab, mam li nrhiav sij hawm los mus kawm ntxiv rau qhov no thiab, rau qhov lub sij hawm tsis txaus ces kuv yuav tsis hais txhua txhua yam rau hauv no. Yog li ntawd kuv piav me me li ntawd rau nej xwb. Thaum koj twb tau 400 lab na, 400 tawm lab lub na, lub tuam txhab tau pes tsawg? Lub tuam txhab nyuam qhuav tau 15, nej saib kab liab liab peb percent ncaj ncaj saum tus lej tsib saud los rau qhov kawg nkaus no. Lub tuam txhab nyuam qhuav tau 15 lab xwb na, koj twb tau 400 tawm lab lawm. Qhov no yog ib qho kev ncaj ncees uas lub tuam txhab no ua kom cov los mus ua lag ua luam tub lag tub luam nyob hauv no nplua tau nuj thiab. Yog li ntawd tuam txhab nyob dawb xwb, tuam txhab tau 15 lab, tiam sis koj yog thiab kuv peb yog cov ua hauj lwm thiab nrhiav lag nrhiav luam los rau lub nim no lag luam ntawm no mas koj thiab kuv peb thiaj li tau ntau tag npaum li no. Yog li ntawd qhov no thiaj li yog ib qho ua rau koj thiab kuv peb thiaj li yuav nplua tau nuj thiab yuav raws cuag peb lub hom phiaj, raws cuag peb txoj kev npau suav. Yog li ntawd, los txog rau qhov no lawm, nyob rau koj tus kheej ne, koj ho yuav txiav txim siab li cas? Koj yuav tau txiav txim siab lawm lub sij hawm no no koj pom txhua yam uas kuv qhia rau koj. Peb ua neej nyob peb khwv nyiaj los ntawm tib neeg xwb na. Yog li ntawd hnub no koj yog tus muaj hmoo tshaj plaws koj los pom daim video ntawm no, koj los pom kuv qhov kev lag luam ntawm no na, koj yuav txiav txim siab los ua es koj yuav mus khob koj tus phooj ywg qhov rooj kom los pab koj ua lag ua luam los, los yog koj yuav cia koj tus phooj ywg na tuaj khob koj qhov rooj na. Tam sim no los ntawm koj kev txiav txim siab. Yog yus tsis ua ntej ces lawv ua ntej ces lawv yus lawv qab xwb, lawv nplua nuj ua ntej ces yus nplua nuj lawv qab. Yog li ntawd hnub no koj yog tus nplua nuj rau lawv ntsia los yog koj yuav cia lawv nplua nuj rau koj ntsia no mas qhov no yog qhov koj yuav tsum tau txiav txim siab. Yog koj tsis txiav txim siab ces koj yuav tau los ua ib tug neeg txom nyem thiab koj yuav ntsia luag tej muaj nyiaj xwb. Tam sim no koj twb ntsia luag tej muaj nyiaj, koj twb mob siab chim siab tu siab npaum li cas lawm. Yog li ntawd hnub no lub ntuj nim no qhib koj qhov muag, muab txoj hmoo zoo rau koj, hnub no koj thiaj pom kuv qhov video ntawm no ua rau koj yuav muaj lub neej tom ntej no. Yog li ntawd koj txiav txim siab los hauv no, koj yuav yog tus neeg muaj nyiaj nyob rau ntawm lub nim no tuam txhab ntawm no. Yog li ntawd koj yog ib tug muaj hmoo na, qhia rau koj paub hais tias, yog hais tias koj los ua ntej ces koj yuav nyob saum toj lawm. Koj los ua ntej ces koj nyob saud lawm. Tam sim no seb koj puas xav yog tus los ua ntej ces koj yog tus muaj nyiaj ua ntej, tsis muaj ib tug hais tias ua qab ces yuav nim no nplua nuj ua ntej na, tsuas yog muaj tus ua ntej thiaj li nplua nuj xwb. Yog li ntawd koj yuav tsum txiav txim siab hnub no, yog koj txiav txim siab koj nyob ua ntej saud ces koj yog tus muaj nyiaj ua ntej, tus los lawv qab ces ho muaj nyiaj lawv qab. Koj puas pom qhov uas nim no tau nyiaj ntawm no thiab, qhov kev tau nyiaj los qhov kev ua ntej ntawm no thiab? Yog li ntawd koj txhob ua siab qeeb, yog koj ua siab qeeb lwm tus ua ntej tseg koj. Yog li ntawd koj tsum txiav txim siab hnub no koj thiaj li yog tus neeg muaj nyiaj. Txoj kev nplua nyiaj ntawd, koj txoj kev muaj nyiaj thiab nplua nuj ntawd los ntawm peb tug neeg ntawm no koj yuav tsum tau txiav txim siab no. Xws li tus thib ib na, pom ib lub tsheb dhau plaws los mus nws tsis, pom lub tsheb dhau plaws ces nws zaum tib pob xwb twb tsis ntsia thiab. Tus thib ob ne, muaj ib lub tsheb khiav kiag dhau plaws ntawm txoj kev lawm ib nyuag tsa muag saib xwb, ib nyuag tsa muag saib xwb twb tsis ua zoo ntsia tias yog dab tsi thiab. Ces tsuas muaj tus thib peb tom no na, tus thib peb tom no thiaj xav paub hais tias yog dab tsi, lub tsheb no mus dab tsi los, lub tsheb no tuaj dab tsi no na. Ces txhais tau hais tias tam sim no peb lub tuam txhab no los khiav dhau plaws ntawm koj lub ntsej muag los mus lawm na. Tam sim no koj pom peb lub tuam txhab no seb koj yog tus ib nyuag tsa qhov muag ntsia xwb pom, los yog koj yuav yog tus zaum ntsia xwb pom, los yog koj yuav yog tus xav paub hais tias ua li cas thiaj tau noj pom no. Yog koj yog tus xav paub, koj yog tus thib peb xav paub hais tias ua li cas thiaj tau noj, txhob mus qhov twg los ntawm no. Li kuv hais ntawd rau koj, koj puas xav, koj puas tseem nco qab plaub yam ntawm no los thiab? Ces tshuav koj tus kheej, koj niam koj txiv, koj me tub me nyuam, poj niam me nyuam, koj tsev neeg, los yog tias koj tseem yuav mus pab rau neeg ntiaj teb no tseem cia siab hais tias koj yuav yog ib tug uas yuav pab ntau rau lwm tus. Yog li ntawd, txhob ua siab deb. Npaj tuaj ntawm no peb tseem tshuav cov nim no xib fwb yuav los qhia rau nej txhua yam ntau yam thiab qhov ntawd. Vam thiab cia siab tias txhua txhua tus yuav tsum txiav txim siab thiab tuaj rau hauv lub tuam txhab no, sawv daws tuaj mus koom siab koom tes ua ke, hla tus dej uas ceev tshaj plaws mus rau sab tim no. Koj pom hais tias nyob rau sab tim no zaub tag lawm, zaub daj lawm na. Piv li hais tias sab tim no zaub daj lawm, cov nyuj nyob rau sab tim no tsis tau zaub noj lawm na, zaub daj lawm, tsis noj zaub laus lawm xwb na. Tam sim no koj thiab kuv peb puas yog tus neeg txom nyem uas nrhiav tsis tau noj tsis tau hnav? Tam sim no koj thiab kuv peb yog tus uas nim no mus nrhiav hauj lwm txog qhov twg los tsis tau zoo li cov zaub daj tas laus tas li no lawm. Tiam sis yuav ua cas peb thiaj hla dhau mus rau sab ntuj tim ub tid, Piv li tam sim no peb nyob rau lub teb chaws txom nyem nej thiab peb puas xav mus nyob rau Meskas teb uas teb chaws vam meej li ntawd? Yog koj thiab kuv peb xav mus nyob teb chaws vam meej, xav mus rau teb chaws nplua nuj es ntsuab xiab zoo li cov zaub nyob rau sab tim no no ces koj yuav thiab kuv peb yuav tsum los koom tes es koj thiab kuv peb sib tuav tes hla tus dej fiav txwv ntawm no mus kom dhau rau sab tid ces cov zaub ntsuab xiab thiab cov nyiaj txiag nyob rau sab tid tag lawm. Cov zaub ntsuab xiab thiab cov nyiaj txiag uas nplua nuj tshaj plaws nyob rau hauv lub se Tron hauv no ces yog cov zaub ntsuab xiab nyob tim no. Yog li ntawd yog xav mus mus ib leeg xwb mus tsis tau, yuav tsum los coob leej koj thiab kuv peb los mus koom siab koom tes sib tuav tes hla tus dej uas ceev ceev, tus dej loj no. Tus dej no mas tsis tob, tab sis mas ceev heev, yog ib leeg xwb ces mus tsis tau. Yog li ntawd koj thiab kuv peb yuav tsum los sib tuav tes, koj coj ob leeg los tuav koj tes, kuv coj ob leeg tuav kuv tes, ces peb sib tuav tes peb thiaj hla dhau tus dej no mus rau sab zaub ntsuab xiab los sab muaj nyiaj tim no. Yog li ntawd txhob ua siab deb, yeej meem hu xov tooj los sau ntawv tuaj nug peb, koj yuav paub ntau dua qhov ntawm no. Sib ntsib dua lwm lub sij hawm.